Tam sim no ces muab khi tau kiag na, khi tau kiag na, khi tau kiag ces yuav muab coj mus tso nrog cov tim lub thawv tim na, lub tham tim no na. Ces yog peb ob peb leeg thiab peb coj mus moj rau xib fwb na, coj mus ua kev zoo siab los yog tias ua, los muab moj vas rau xib fwb na hnub no. Tsoom phooj ywg sawv daws na, hnub no yog hnub tus nyob tsev kuv tuaj koom peb na, tsoom phooj ywg sawv daws na. Hnub no yog vas thib 3 xwb tab sis mas peb yuav moj rau hnub no no na. Yuav ua rau hnub no ces peb thiaj li ho npaj zom zaws li, npaj tuaj mus rau xib fwb na. Cov no na, yog yuav tus xib fwb yuav kawm kawm ntawv lawm ces yuav tau npaj me ntsis me ntsis tuaj mus rau thiab na, kom xib fwb txhob tu siab rau yus thiab. Kom xib fwb los peb muab tau dab tsi rau xib fwb na. Cov no yog cov uas mus yuav tau los na. Tab tom khi zom zaws li no, yuav xa mus rau xib fwb. Mus txog ces yuav hais li cas cas no mas. Haus npias qhov twg na? Haus npias deb dhau heev ne. Kuv yog twb tsis pawj ne. Cov no cov peb xub yuav, cov no cov peb xub yuav lawm. Peb coj los tso rau lub tham hauv no, lub thawv no na. Los mus kiag. Cov no cov los nyuam qhuav nqa los tuaj na. Cov no na, cov los nyuam qhuav nqa los tuaj, tuaj moj rau xib fwb thiab na cov no. Cov no zoo nkauj tas zog na. Ib co zoo nkauj xwb na, tsoom phooj ywg sawv daws na. Zoo nkauj tas zog na. Yuav tsis? Kuv tsis. Tuaj pem nej, lawv yuav nqa coj mus moj rau kuv. Tib co zoo nkauj, tib co zoo nkauj xwb. Es nej nqa cov ko qhov twg tuaj? Los, kab nej nqa cov ko qhov twg tuaj? Nej nqa qhov twg tuaj? Zoo nkauj tshaj plaws. Daj tiag tiag. Zoo nkauj tiag tiag na. Peb yuav coj moj rau xib fwb, los moj rau peb tus khu, peb yuav moj tag nrho rau cov xib fwb na. Ib co zoo nkauj xwb na. Tseem tshuav tej zoo nkauj tim no thiab. Tim no, tim no zoo nkauj tshaj plaws thiab na. Ib pliag mus moj rau xib fwb mam li thaij rau nej saib os. Phooj ywg sawv daws. Tam sim no cov hluas nkauj tab tom nqa paj rau cas na. Tib cov hluas nkauj zoo nkauj, kham phab nias na. Cov hluas nkauj zoo nkauj, niam tus twg los noog tau na. Nyob zoo na, hnub no peb nqa paj mus. Zoo nkauj zoo nkauj na. Nyiam tus twg los noog tau na. Cov hluas nkauj zoo nkauj xwb. Hluas nkauj puab ncuav ib hmos nqa tuaj rau khu tib si na, yuav qhob noom yuav paj, nqa mus tob rau khu vas thib 7 tu las na. Ces nej tsis pais, nej tsis nres tas no. Noj qab nyob zoo niam txiv kwv tij neej tsa thiab tsoom phooj ywg hnov thiab tshua txhua leej txhua tus. Xws li tias hnub no kuj yog tias vas thib 7 tu las los yog tias vas khu heej xaj li ntawd peb yuav muaj me ntsis khoom khuam rau cov a cas thiab. Li ntawd nws hias txhua leej txhua tus kuj yog tias nqa tej paj los yog tej khoom khuam tej ub no coj mus tob hab a cas li qhov nej tab tom pom ntawm no thiab. Kuv coj nej los mus saib nrog ib tug tham ib qho zuj zus rau seb yuav zoo li cas na. Tib co hluas nkauj uas loj loj zoo nkauj xwb na. Nqa paj coj tuaj mus rau khu a cas lawm thiab. Xws li cov no los kuj yog tias khoom khuam me ntsis thiab yom. Coob tag zog na, cov nyob sab tom no los yeej coob coob kawg nkaus ib yam li thiab. Neeg coob tag zog na, kuv coj nej los mus saib qhov zuj zus seb zoo li cas na. Neeg coob tag zog na, vas khu heej xaj no tsis yog tias ib qho chaw yuav tias yooj yim los thiab qhov chaw yuav ua si tag nrho yog ntawd neeg pheej coob kawg kiag na. Hnub no tseem vas thib 3 xwb tab sis lawv twb ho muab cav ua ntej tso rau hnub vas thib 3 no lawm ces thiaj txiav txim siab muab coj los tso rau hnub vas phaj has no ces twb yog phav uas yog tag kis lawm thiab. Tiag tiag vas thib 7 nws kuj tsis tau yog hnub no na tab sis lawv ho sib tham ces ho muab cav rau hnub vas thib 3 no lawm. Nej yuav khoom ntau mus no nej coj mus rau tus khu twg na? Rau nej tus khu os. Es tsis muab tag nrho rau txhua cov khu li os. Coob tas zog na. Tib co hluas nkauj hluas nraug zoo nkauj zoo nraug yam nkaus xwb na. Cov khoom ntawm lub thawv no ntau tas zog na, phooj ywg sawv daws na. Nyias ces tuaj zom zaws li no yuav npaj nqa nyias cov khoom mus rau khu xwb na. Coob tiag tiag na. Coob kawg kiag thiab, cov los tab tom nqa zom zaws tuaj li tom rooj vag nej tab tom pom tom no na. Lawv ces tab tom nqa zom zaws tuaj li no na. Mas txiav nej tas. Thov nqa cuag koj xwb koj muab tus twg? Ua tsov los yog muab rau kuv. Neb cov neb, neb nqa tsis haum neb os. Khoom dab tsi os? Ob tug no hluas nkauj zoo nkauj kawg kiag na. Ntim ob lub tob ntoo xwb na. Ua cas koj kov xov tooj thiab koj tsis nqa dab tsi li os? Ob tug tod nqa ncuav na. Tod yog ncuav na. Ub, coob tiag tiag na phooj ywg sawv daws na. Xyov tias lam hais na. Koj nqa ris pab koj rau leej twg os noob? Tus khu dab tsi os? Cas leej twg mus ntawd koj ris ne, loj mus koj nqa rau leej twg thiab? Nqa rau hluas nraug los? Tsis nqa rau hluas nraug los? Ub, tus no ib ris thiab, tus no tseem tuav kuv ris xwb. Koj ris nqa leej twg os? Los. Ub, yog leej twg muaj ib ris kuv ntshe kuv zoo siab heev na. Ib hav paj no rau koj. No yog peb cov neeg mos rau na, pab ntawm no, tag nrho hauv peb xab mos rau. Li ntawd hnub no kuv coj nej los sib ntsib li no xwb, peb yuav mus muaj khoom khuam thiab ib pliag li cas los mam thaij na.